Merhaba arkadaşlar. Şimdi size mısır patlamasını göstereceğim. Amacım azıcık bu, yani buhar olmuş, buharlaşmış. Hatta sonra patlayacak şimdi. Bakın yavaş yavaş patlıyor. Herkes çok seviyor böyle mısır patlamasını görmeyi. Ben de çok seviyorum. Hatta şöyle yapalım. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Süper arkadaşlar. Süper. Çok güzel. Evet, resmen tencerenin kapağını kaldıracaktı. Evet, yavaş yavaş bitmeye başlıyor sanırım. Evet, mısırımız oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar, tabağımıza da koyduk. Şimdi sıra yemek keyfinde.